Please like, comment and subscribe. Iko AC ko baru patang dipelon lah rusak dah. Makan nai ko lah. Manga jo isok rokok, baka rokok tu lah. Bisnis kito tu baru junjuang tu kacau kan. Ni sia cik ni tu? Tapi si Abas tu mah. Oh, Dabas. Iyo. Eh, masuk. Awak lah bajalan. Awak boleh join nyo lah. Emang parah. Awak yang dah ibah ni. Yang di Tan tu mah. Eh, mandeh, paja ko ngicek muncuang, bau namo ko, parah bana, Bang. 2 bulan oto baru lah pacah se ban tadi. Bilo ko mali ban se kito tadi. Tunggu, tunggu, tunggu dah. Uda ngicek baduo, Pak, tatahan saketek. Angok tu dah. Parah pun, eh. Tu masalah, Dang. Ndak masalah tu doh. Tagaduah, Wak. Awak jadi ko bisnis, Wak. Ka padek sik, Wak. Banyak data, Wak, salah kau catat, Wak. Betul urang bisnis, Dang? Ha? Ah, bisnis dah. Duo. Ba cek, ro cek. Baro. Leleh, Dang. Pitih sudah baro, eh, bahayo kayak udah, kayak. Bisnis, Wak, dek. Lebih ngeri pada baro dah, mah. Data sa banyak, Wak. Boleh dah tahu? Ah, nah, bisnisan. Bisnis urang, bisnis awak. Eh, usah dengan nyo yang gilo. Ado yang kecek gilo, ang baduo gilo nak. Nak suko ang pai di siko. Kau ti nan duduk siko, ado yang gagak nan kama. Tamakan urang nak bajauah. Iyolah. Aja bisnis ketek esok lo gaya, gaya lah. Urang baru. Baru si Junjuang, baru Nak baru, nak listrik ang baru leh, Dang. Eh, yalah, sembarang sajo mangecek. Lai jaleh jo bisnis. Jaleh lah. Nah, itu yang tak rokok setang dah. Eh, nama bisnis lai, rokok mintak juo. Pitih gaji lah kalua. Lagi pitih ang ah. Eh, yalah. Bara lalu pitih, Dang? Ah, pitih rokok setang dah. Oke, rokok setang lah. Gilo ang mah. Mintak rokok ang siko, bali lah surang situ. Alah. Barang ang mah. Kuah leh, kuah. Eh, dah ado ke mantel. Ko melon AC ko dah. Bocor se. Indak maleleh AC. Mungkin tak samo yo AC yo ujan mah. Iyo, AC ko diangek ko mah. Tak kuat bocor. Paja ko bocor ko mah. Macam mana kan naik? Ah, gilo lah. Gilo ya. Banyak lah gilo. Talok ni itu. Yang gilo sikit, yang gilo banyak. Ko kabel ko lah alah maleleh lah. Ba AC kini ko, saudara kanai siko ko mah. Sudah udah kanai ke mah? Itu, samo je paja ko mah. Ado ni baru lah, eh, kawan. Jadi kanai paja ko. Berarti lah agak je. Pasti dah rokok, eh. Oh, rokok lah. Di kabel bawah, kabel bawah, kabel. Ah, tu ah. Eh, kabel biru jo ijau tu ah, kabel merah bae. Ah, main PB ko, ah, setel AC ko. Mau setel AC ah, dah. AC ko. Kabel merah. Eh, eh, kabel pink ah, AC. Ah, samo nah data di siko ah. Eh, wang PUBG ka PUBG yang main. Weh, weh, pekak, weh. Ah, tu yang tadi. Paja tu bisnis tadi tu, lagak-lagak bisnis sok-sok gadang tu bisnis tu, kawan. Rokok mintak lah kan. Katik paja ko mah lah. Tanya ambo, ambo nak talok ambo, ambo bisnis ambo, ambo. Urang bisnis urang baro. Ko bisnis tak apo-apo. Apo nah bisnis ando? Eh, alah tau. Urang rokok bah, santai. Ngicek eh lah ya. Rokok panuah. Ngicek eh lah ya. Rokok panuah. Ngicek eh lah ya. Rokok panuah. Iya, bisnis-bisnis baru, rokok. Eh, urang gilo, urang. Sekolahan ko, ah, ni. Paniang rokok, rokok, rokok. Rokok apo? Rokok apo rokok lah? Eh, ado urang tu, palak, ado lah, palaknyo tu. Oi, rokok satangah. Ang ka ma? Caliak preman siko, ang itu urang, eh, siko era. Oi, ang preman urang gilo ang siko. Apo urang kayo ang asli ko? Preman lah, eh, dah. Oi. Rokok tu capek ah. Rokok satangah. Oh, kau bela dah, kau, kau. Urang kayo ang asli. Abih rokok ang amat, rokok ang ko ah. Itu ado tanyo, ah, urang gilo kayo ang. Apo pon, urang gilo. Iyolah. Mintak rokok. Rokok ang satangah. Ang baju ang padi lo, mah. Ah, iyolah, capek lah rokok ang tu, capek ah. Bos. Itu dah. Ah, gilo ang, mah. Nak iyo ang model tu iko ko dah. Kini ko ko. Ndak ado rokok, pitih, pitih, pitih. Pitih, pitih, pitih. Lah. Den panik den kini ko mah. Weh, ah, urang gilo apo urang kayo? Urang preman, lah, lah. Hah? Nah, kini ko den agiah pitih ang pai lai. Den ndak dek takuik den magiah pitih ko. Kau pitih pai lah, lai. Biar, biar, biar. Cawang, Mama. Wak gilo paja pitih ang. Awak ado bisnis baru, wan dia lah. Eh, mandi. Den bukannyo dek takuik. Korek ang, ndak ado rokok, dek, sudah. Woi, ang diagiah pitih korek ambiak doh. Banyak lah urang gilo siko, Bang. Urang gilo kayo-kayo nampak tu. Urang gilo, mintak rokok, HP iPhone, ndak tali dek lah rokok. Agak-agak bisnis ni, mintak rokok dia. Ancur ekonomi Indonesia dia tu, mintak rokok urang tu. Itulah, nak dia bali kadai urang dia. Bangkrut kadai urang dia. Lah, Beb. Lah, Beb. Paja urang gilo dia. Lah, Beb. HP lah iPhone. Pi wak gilo. Yo, yo itu lo, kawan. Awak gilo, HP iPhone ado dia tarik, kawan. Cilok dah janak. Eh, panik, panik. Patut lah, panjang itu, eko. Banyak lah gilo. Talok umur eko duduk lah, kawan. Ah, ya. Apa itu lah? Ah, nak lari tak eko, ha? Nak urang gilo lah, tadi lah duo urang lalu urang gilo, kawan, ah. Iko nan kanai kapalo jorong, kawan. Wak nyo tamui kapalo jorong, tak eko nan lari, urang gilo je urang nampak, wak. Gilo-gilo aneh teh. Ah. Ko cek leh, ah. Asal lu siap dah, dah. Angek garang ke mantel, eh. Garang ke mantel, eh. Sakik pajau, anak. Eh, tahu, mana tu? Masa pajau. Lantai duo, lantai duo. Terbuat dari apo pajau? Lai nampak kabel dah betul tu. Woi! Eh, baja mata bana. Lai nampak kabel yang ko. Tengok. Kabel merah. Payah itu. Nagari Takeko nak, Takeko pandang ngaran, urang gilo banyak. Tingga-tingga sajo deh. Urang gilo sakali deh. Urang model bisa makan tapuang sajo nampak deh, den. Takeko samo deh nampak urang. Nah, tu nampak pun tadi urang gilo tu dia. Tak menjaga duit tu, hanya cen urang gilo ni. Tantu dia cara buat. Nomor satu dia. Mana? Yang mau tahu dia. Bosan sama pagarahannya. Wow. Kabel, kabel. Melo rasi dah. Kabel, kabel. Cabut, cabut lah, cabut lah, cabut lah situ lah. Eh, awak nak cari urang karajo lah siko doh. Aduh. Aduh, cari awak lah siko. Gilo kau. Fearless.